à tous les amis, je suis ravie de vous retrouver aujourd'hui pour terminer la décoration de mon salon bibliothèque, parce que j'ai pas eu le temps de terminer. Alors ce que j'avais pour idée, donc j'espère que la vidéo va vous inspirer, si vous en avez envie également bien entendu, puisque c'est l'objectif. Alors j'avais pour idée de faire comme nos amis anglo-saxons, de décorer donc ma cheminée, que je ne vais pas allumer puisque c'est un insert et puis il fait tout, donc c'est pas la peine. Donc j'avais pour idée de décorer voilà, avec une jolie guirlande artificielle à laquelle je vais rajouter des bouquets de fleurs, des bouquets floraux pour donner des touches de couleur. J'avais envie de quelque chose de très anglo-saxon, donc on va faire ça ensemble. Et puis comme je ne vais pas l'allumer, en fait ce que je vais faire c'est que je vais ni plus ni moins que positionner donc à l'intérieur des bougies à pile avec un timer. Je vais en mettre plusieurs. Et puis je les mettrai à l'intérieur, voilà, comme ça, pour donner voilà, pour l'illusion du feu sans allumer. Alors ce que vous faites, c'est que vous attachez donc la guirlande artificielle avec des cirflex, qui sont quand même, c'est une très bonne idée. Avec des cirflex, donc j'ai déjà passé une boucle dans la branche et j'ai repassé une boucle dans la seconde boucle avec ces attaches spéciales guirlandes lumineuses. Donc je l'ai glissé par là. Et donc voilà, c'est assez pratique. Alors, pour ce qui est du matériel, j'ai récupéré donc des branches d'hortensia, des bouquets d'hortensia artificiels. Je pense que ça c'est des blueberries que j'ai dû avoir sur Amazon. Branches d'eucalyptus également artificielles, donc vert et puis légèrement burgundy. Et je ne sais pas si je vais faire du doré avec cette très jolie branche dorée, pailletée ou avec du blanc. Voilà, donc je vais voir. Alors j'avais pour idée également de positionner des rubans de la même couleur que burgundy marron, mais je n'ai pas trouvé, donc je vais voir ce que je vais faire. Donc j'ai les hortensias, eucalyptus, et puis donc blueberry. Voilà. Alors donc vous commencez déjà à ouvrir votre guirlande pour lui donner plus de volume. Et puis ensuite on rajoute donc les différentes branches artificielles. Voilà, donc là je commence par de l'eucalyptus couleur burgundy. Et puis ensuite j'enchaîne avec le reste des branchages. Donc vous n'hésitez pas à mettre un petit coup de flex et de plier légèrement pour adapter. Et surtout, c'est vous qui voyez l'équilibre de couleurs, de formes pour insérer et réaliser votre guirlande. Donc on rajoute ensuite l'hortensia. Et puis donc j'ai rajouté, en plus des hortensias, j'ai réussi à retrouver en fait quelques bouquets rouges et quelques bouquets d'imitation myrtille. Si vous voulez donner à votre décoration festive une note beaucoup plus glamour, je vous recommande vivement ce type de guirlande. Une fois que j'ai terminé de positionner donc ma composition florale, j'ai juste rajouté donc ma guirlande lumineuse et puis ce joli petit nœud rouge bordeaux pour faire un rappel déco de couleurs. Et ensuite, donc on a juste, une fois le travail terminé, à se poser avec un plaid chaud, surtout quand il fait froid à l'extérieur, une boisson chaude de votre choix, et puis profitez de l'instant. Et voilà, donc cette guirlande est terminée. J'espère que cette décoration vous a plu et qu'elle pourra également vous inspirer. N'oubliez pas de liker, de vous abonner et quant à moi je vous dis à bientôt. Bye!